En este video estaremos llegando al rango máximo heroico hasta el rango gran maestro y jugando la ronda 1 tiene por título y no hay marcha atrás. Vamos, come on. Y en esta ronda lo daremos todo. Ahí me estoy poniendo de acuerdo con el compañero para ver si le aplicamos feo. Mira uno ahí arriba capeando. Me lo bajé. Soy casi un shinobi completo. Casi un shinobi. Le quité la pistolita. Vamos a ver si aprovechamos ahí. Y si le aplicamos feo. Porque no podemos. Te cuidado, viene no. Vamos a ver si matamos el segundo. Le dimos de baja. Ya me mató. Este se ve que insano. Se ve que insaní. Hay que prepararse. Se ve que... Oh my god. Mataron al otro compañero. Lo invito a dejar su like, activar la campanita y suscribirse para más videos como este. Vamos a darle piso, muchachos. Vamos. En la primera ronda tenemos que darle piso. Ronda 2 se titula La Esperanza. Y aquí es donde nosotros vamos a remontar y se la vamos a aplicar feo. Vamos a Porque darle ya piso, ese muchachos. tipo está en sanidad y uno no puede cuidarse. Me fui ahí con Tatsuya, lo maté. Vamos a ver, ve otro aquí. Huépale, no apúntale bien, perro. Nos lo llevamos al segundo. Súper sanidad. Llevamos al segundo, vamos a ver. Vamos a tirar la vaina a esto. Para que se nos salga de esa pared. Vamos a ver que lo tengo ahí más de lejos, pero no me voy a acercar a eso. Porque los jugadores están usando mucho ese cangrejo. Porque te atrapa antes de rush. Entonces te paraliza y ahí te elimina de un solo puetazo. Entonces hay que ver si podemos completar el cometido. Y no me lo voy a regalar. Mira, este está ahí. Ya el otro lo mató. Ahí ganamos esa. Vamos con la ronda 2. Vamos a ver. Nunca desesperarse. Siempre estar pendiente. Para no dejarnos matar. Me llevé el primero. Amarilliza los plátanos. Falta uno. Y el segundo. Porque hay que esperar el momento preciso para demostrar el nivel. Y en la tercera partidita, que es sumamente importante, les invito a dejar su like. ¿Saben, mi gente? Hay uno, vamos a ver si lo eliminamos ahí. Bajamos uno. Lo eliminaron, me lo quitaron ese. Primera sangre. Vamos a ver, no sabe dónde yo estoy porque tengo silenciador. Se fue, perro.